Nomásor fozilot óiye dé, ze honó kiyé fañs wokto foroz nomásore tokbir ula ba jamaate adai goríbou, Allah taalaye nize zimma óiyoré jonnotot dibou. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorár bái Muhammad Faizul Islam. Aziya onorár hañsé añí aziya dusára video loiyóre, dui lombóror partor video loiyóre, só lomboror bútottún, só lomboror partor bútottún, sówa part óibo hoiyé dé, sówa video óibo hoiyé dé éntun, aziya dui lomboror video. Goto hailla ek lomboror kolimar babote video foila part dahái félaiyi, hoi félaiyi. Ér bútore honó golot solot óile more onorá hoi faribá, añí comment boxor mazé añí onorár comment saiyóre ki añí yíano añí cíki faribá, añí cíkibolla aiccí dé. Toi hétolla bóli onoráre e video mazé hoór, onorá ze bái ende mor video faór, mor video soór, bái boin ende zetará soór, etará mani ki mind no goríba, mani ar oinno zola no buzíba. Toi ar kissú bái ende request goijjé sáippe mui video iín banat tákar modde só lomboror babote. Ar iínor mazé faida óibo bóli buzíyore ar añárar koume mani ki no zane dé tará kissú zani faribó bóli mone goríyore añí ki e video gín upload goríbolla sair, e video gín lamaidde. Toi onorá zodi ki dua goródde óile incállah one by one añí video iín goríbolla bóli kucíc goijjóm. Toi goto hailla zodi ki ek lomboror part no sódde óile onorá sai félaiba, aziya diba dui lomboror part. Incállah, e tóile cúru gorí. Toi dui lomboror part óibo dé nomásor part. Dui lombor nomás. Nomásor moksud óiye dé Rosul sallallahu alaihi wasallame nomásore zeén gorí foijjé, añárattúno héen goríyore cíkiyore foráiya bonon. Nomásor fozilot. Nomásor fozilot óiye dé, ze honó kiyé fañs wokto foroz nomásore tokbir ula ba jamaate adai goríbou, Allah taalaye nize zimma óiyoré jonnotot dibou. Alhamdulillah. Fañs wokto foroz nomásore tokbir ula ba jamaate adai goillé Allah taalaye nize zimma óiyoré jonnotot dibou. Yar baade nomás hásil ónor torika. Hé, nomás hásil óite fañssán ciz sóiyi gorí fañs wokto foroz nomásore tokbir ula ba jamaate adai goró. Agor fisór sunnot wajibore etaman gorón, nofol nomásore bec bec foron, umor hoza nomásore ulama keram ókkolottún doriyaf gorí fori don. Fañssán ciz ki buli hoilé, ek lombor ekin sóiyi gorón, dui lombor niyot sóiyi gorón, tin lombor diyan sóiyi gorón, sair lombor jozba sóiyi gorón, fañs lombor torika sóiyi gorón. Te aziyar video óiye dé dui lomboror part, eddúr nomásor babote. Onorá goto haillar video onorá cíkiyore zaniyore onorá aziyar video yó saiba. Toi endilla ar duiwa, aró sairgúa video asé. E sairgúar mazé añí onorálla buli ózode endilla part part síra gorí goríyore buzí faro dé gorí gorí aste aste goríyore fori aiccúm. Bicí gono gorí no, onorá zodi ki gono giyé fán lage dé yíantin onorá thaniyore lothai lothai dibar gorí saiba, incállah onorá zani fariba. Ze bái boin ende cíkibolla soór eriya. Toi e video onorá faiyore onorá no zane dé tarár hañsé share goríba, no zane dé tará to alhamdulillah. Toi añí no zani dé óile añár howa mozin dé óile ar kissú gollot tákile añáttu sóiyi no dé óile añí bicí lamba gorí no hoi dé, kiyólla lamba gorí no hoilé lamba ói zaibo dé video, tolla onoráttun cíkite no añí deri ói zaibo goi dé, tolla añí bicí hotá no barai, añí partoré toratori gorí fori félai dibo. Bari bari gorí cúde partor mouzu gín nam ín fori dé. Toi onorá iín cíkiyore ar onorá ar oinno bái endore cíkabolla buli, zanaibolla buli kucíc goríba, zetará cíkibolla saá taráre. Toi e video mazé onorá zodi ki kissú golot solot óile more hoiba. Toi aiyédde video lla buli, onorálla buli, aiyédde video loi onorálla dahá óibo, ar aiyédde video lla onorá intezarot tákiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.